Fryna Frincita, czyli Nowy Bytom. Dlaczego Nowy Bytom? Też Wam to wszystko przy okazji opowiem. Ale dziś i teraz właśnie idę się tutaj od zadku do kina Patria. To jest działające kino i ono działa z sukcesem i jest absolutnie wspaniałą gwiazdą na firmamencie naszej ludzkiej kultury. No i dzisiaj mam nadzieję poznać jego tajemnice. Zanim przejdziemy do zasadniczej treści filmu, wprowadzę Was w bardzo uroczy i kipiący historią mikrokosmos miejsca nazywanego dziś oficjalnie Nowym Bytomiem. Jeszcze na przełomie XVIII i XIX wieku obszar dzisiejszego Nowego Bytomia porastał gęsty las, Beutener Schwarzwald, czyli bytomski Czarny Las. Pierwotnie był to obszar dworski, czyli teren podległy właścicielowi ziemskiemu, wyłączony z granic gmin wiejskich. 1 kwietnia 1890 roku obszar bytomskiego Czarnego Lasu wcielono do miasta Beuthen, czyli dzisiaj Bytom. Definiujący charakter tego miejsca rozwój przemysłu przypadł na wiek XIX. Wtedy to na obszarze Czarnego Lasu zaczęły się rozwijać kopalnie i huty wraz z koloniami robotniczymi. Friedenshütte, czyli huta pokój, Eintrachthütte, czyli huta zgoda i Schwarzwald, Czarny Las. Kolonie stanowiły eksklawę Bytomia aż do 1921 roku. W 1922 nastąpił podział Górnego Śląska, a eksklawę Bytomia przyłączono do Polski, przekształcając ją formalnie w samodzielną gminę. Zmianie uległa także nazwa na Nowy Bytom, zastępując nazwę urzędową i tradycyjną sprzed plebiscytu Friedenshütte. Nowa nomenklatura nawiązywała do miasta Bytom, które pozostało po niemieckiej stronie granicy. W lutym 1947 roku w życie weszła ustawa Sejmu Śląskiego z dnia 10 lipca 1939 roku, mianując Nowy Bytom miastem z mocą wsteczną od 1 stycznia 1947 roku. Dopiero w 1959 Nowy Bytom połączono z miastem Ruda, tym samym dając początek Rudzie Śląskiej. Dzisiaj na mapie zabytków Fryny znajdziemy m.in. osiedle patronackie Huty Pokój, Kaufhaus, Wielki Piec Huty Pokój i oczywiście naszego dzisiejszego bohatera, kino Patria, czyli kino z historią. Jesteś? Czekaj, bo ja tutaj szurką Kajo się schował, lampa słabia, nie będzie taki ten. No, bo właśnie, na dzisiejszym tripie jesteśmy wspólnie z chłopakami z Urbex Chorzów. Cześć. Reprezentowanymi w tej chwili przez Artura, ale Adik gdzieś tam jest w ferworze walki. I jest też z nami Przemek Rodzik i socjalki od chłopaków są tutaj i tutaj. Na mnie teraz. O, właśnie. Jak podaje oficjalna strona internetowa kina, jego historia sięga 1937 roku, kiedy pan Jan Jasiulek, będący dziadkiem obecnie prowadzącej kino, poszukiwał działki pod budowę domu. Otrzymał od burmistrza Nowego Bytomia bardzo ciekawą propozycję sprzedaży parceli po korzystnej cenie, jednak pod jednym warunkiem. Część gruntu miała zostać przeznaczona na budowę nowoczesnego kina. Tak właśnie czysto biznesowa oferta przerodziła się w miłość do kina. Budowa placówki rozpoczęła się 4 kwietnia 1937 roku, a już 18 września miało miejsce uroczyste otwarcie. Na widzów czekały dwie propozycje: polski film Dyplomatyczna żona oraz amerykańska produkcja Stawka o życie. Niestety, radosny gwar w korytarzach kina i zapełniona sala kinowa szybko, bo już po 2 latach musiały ustąpić wojennej zawierusze. Jan Jasiulek z uwagi na swoją działalność w Polskim Komitecie Plebiscytowym oraz za udział w powstaniu został uznany za politycznie podejrzaną osobę i w konsekwencji donosu napisanego przez jednego z Volksdeutschów został zesłany do obozu pracy w Dachau. Na szczęście został zwolniony, jednak z powodu kolejnego donosu stworzonego przez dokładnie tego samego człowieka, tym razem skierowanego do Urzędu Bezpieczeństwa, nie mógł odzyskać kina. W całej dziwności powojennych czasów oraz koszmaru, który przeżywali Ślązacy, udało się panu Jasiulkowi uniknąć piekielnego obozu w Mysłowicach i to dokładnie dzięki tym samym dokumentom, przez które trafił do Dachau. Niestety pan Jasiulek nie odzyskał kina. Zostało ono znacjonalizowane i oddane pod zarząd Filmu Polskiego, a pan Jasiulek, choć mianowany kierownikiem, nie otrzymał nic poza mizerną pensją. Rodzinny majątek został odzyskany dopiero w latach 90.
Obecna właścicielka, pani Ewa Brzezińska-Dłuciok, jest wnuczką pana Jana Jasiulka. Kino prowadzone przez Fundację Kina Patria jest dzisiaj jednym z najjaśniejszych punktów na kulturalnej mapie konurbacji górnośląskiej. Od 2001 roku działa jako kino studyjne, nie uginając się pod zalewem tandetnych multiplexów, które ludzie zaczynają zresztą coraz częściej omijać, wybierając właśnie wyjątkową atmosferę unikatowych miejsc. W 2009 roku kino otrzymało nominację do Nagrody Polskiego Instytutu Sztuki Filmowej w kategorii podmiot prowadzący. Każdy znajdzie w repertuarze coś dla siebie. Od propozycji dla dzieci, w tym genialne kino z książką, aż po Akademię Seniora. Żeby nie przegapić ciekawych wydarzeń, należy pilnie śledzić Facebooka Fundacji oraz kina. Totalnie fantastyczne miejsce. Naprawdę czuć w Patrii pasję, ogromną pasję. Dostałam nawet kawałeczek filmu, rozbiegówki od pana, który jest odpowiedzialny tam za puszczanie filmów i pan jest po prostu totalną skarbnicą wiedzy. Coś fantastycznego, więc właśnie pan mi wytłumaczył, że to jest rozbiegówka, a takie oto 2 paseczki to jest ścieżka dźwiękowa filmu. No, także dowiedziałam się dzisiaj sporo, spędziłam fantastycznie czas, a następnym razem do Patrii po prostu przyjdę na film, bo mają bardzo bogaty repertuar i warto śledzić media społecznościowe. Fantastyczne miejsce prowadzone przez fantastyczną fundację.